El mármol estaba frío bajo mis pies descalzos. No era un templo, aún no. Solo ruinas cubiertas de musgo, donde el viento aullaba entre las columnas caídas y los cuervos dormían en las sombras. Yo caminaba despacio, sin corona, sin trono, sin oraciones. El cielo estaba encapotado, cargado de nubes que aún recordaban mi nombre, aunque ya no me temieran. Mis dedos rozaban los surcos tallados por mortales que una vez me adoraron. Pero yo no nací inmortal. Nací llorando en la oscuridad, en una cueva húmeda que olía a roca viva y leche tibia de cabra. Mi madre temblaba. No de frío, sino de miedo. Porque cada uno de sus hijos había sido tragado, uno, por mi padre. Cronos. El que devora. Desde niño supe que el amor en los dioses no tiene forma humana. Está hecho de estrategias, de silencios. El mío fue una mentira tejida con ruido, los guerreros coribantes golpeaban sus escudos para que mi llanto no llegara a los oídos del titán. Y yo crecí allí, entre hojas, peñascos y cantos de ninfas. Sin saber que era un padre. Sin saber que algún día, tendría que enfrentarme al cielo, y ganarlo. Bienvenido a otro viaje en el tiempo, aquí en Historias para Dormir. Hoy, te acompañaré en una historia antigua como el relámpago y persistente como el miedo. No es la historia de un héroe, ni la de un sabio. Es la historia de un dios que temía a sus hijos, y de un hijo que destronó a su padre. Te contaré mi historia. Porque soy Zeus, pero antes de ser trueno, fui niño. Mi historia comienza antes de los templos, antes del Olimpo. Cuando la tierra aún era joven y los dioses, bestias de poder sin forma. El tiempo era un titán, y su nombre era Cronos. El devorador. Reinaba sobre el cielo con puño de obsidiana, temeroso de la misma profecía que un día lo convirtió en asesino de su propia sangre, que uno de sus hijos lo destronaría. Mi madre, Rea, tejió un engaño con manos temblorosas. Me envolvió en pañales y me ocultó en una cueva del monte Iconacento en la isla de Creta. A cambio, entregó una piedra envuelta en tela al monstruo que la amaba. Cronos tragó la piedra como si fuera uno más de sus hijos. No miró. No escuchó. Porque el poder también ciega. En aquella cueva húmeda y oscura, fui criado entre musgos y raíces. Mis cunas eran de madera vieja. Mis juguetes, el eco y las gotas que caían del techo como notas de un canto ancestral. Las ninfas me enseñaron a escuchar el viento, a leer el movimiento de las estrellas. Aprendí que todo lo que nace, también puede volver a nacer. El mundo allá afuera estaba gobernado por el miedo. No por amor. El miedo a la profecía, el miedo a ser reemplazado. Cronos lo sabía, y lo temía. Yo también aprendería a temer más adelante, pero en ese entonces, solo era un niño oculto bajo la tierra. Mientras crecía, conocí los nombres de mis hermanos. No sus rostros, pues vivían dentro del estómago de nuestro padre. Pero las ninfas hablaban de ellos con ternura, como si aún respiraran. Hestia. Deméter. Hera. Hades. Posidón. Los nombres flotaban como luces de aceite encendidas en el aire. Eran parte de mí, aunque yo no era parte del mundo aún. Fui alimentado por la cabra amaltea, cuya leche era cálida como el primer rayo de sol en la mañana. Cuando mordía su piel, la tierra retumbaba un poco. Era como si el trueno naciera dentro de mi pecho. Un presagio. Afuera, el cielo giraba sin compasión. Los hombres aún no sabían de dioses con rostro humano. Solo invocaban tormentas, sembraban con rezos al viento, morían con los ojos fijos en el relámpago. Nadie me conocía. Pero el trueno me conocía a mí. Las estaciones cambiaban. El monte Ida florecía y se marchitaba, pero yo seguía allí, aprendiendo. No sobre el amor, ni sobre el perdón. Aprendía sobre el ciclo. Sobre la caída inevitable de todo poder. Porque un padre que devora,
engendra hijos que muerden. Y así llegó la pregunta que nadie se atrevía a responder: ¿quién soy yo, si no soy uno más en la lista de Cronos? ¿Soy el último, o soy el principio? Ese fue el día en que dejé la cueva. No como niño, sino como trueno. La primera vez que vi la luz, fue a través de la piedra. No era el sol aún. Era una rendija en la roca, por donde se colaba un haz tímido y pálido que tocaba mi mejilla como si dudara de mi existencia. Ese rayo de luz no era mío todavía. Pero yo lo deseaba. Mi cuna era un lecho de ramas suaves, perfumadas con resina, y cubierto con lana de cabra. La humedad de la cueva envolvía todo con un aroma a tierra mojada y a fuego apagado. Las gotas caían desde el techo con un ritmo lento y constante, como si los dioses mayores ya marcaran el tiempo que yo rompería algún día. Las ninfas cuidaban de mí con manos calladas. Tenían ojos amplios, como lagos en calma, y cabellos que olían a musgo fresco. Me cantaban canciones que no hablaban de amor, sino de resistencia. Eran melodías sin nombre, construidas para que mi llanto no fuera oído por mi padre. Porque en cada suspiro mío, había una amenaza para el mundo que él gobernaba. Pero no eran ellas las que ocultaban mi llanto. Eran los coribantes. Guerreros extraños, con cascos de bronce sin rostro, armaduras que crujían como cáscaras de nuez bajo presión. Danzaban. Golpeaban sus lanzas contra sus escudos, creando un estruendo rítmico, como una tormenta atrapada entre las piedras. No hablaban. Solo hacían ruido. Era su deber. Silenciar mi existencia con violencia ritual. Para que Cronos, en su trono de devorador, creyera que yo no existía. A veces, entre sus danzas, me miraban. Y en sus ojos vacíos, veía el reflejo de mi futuro, un destino hecho de ruido, ocultamiento y rebelión. No tenía nombre aún. No un nombre completo. Me llamaban el oculto, el pequeño que no fue comido, el trueno que respira. Y yo crecía. Día tras día. Entre ramas, leche tibia y ecos metálicos. Aprendí a gatear sobre piedra, a sostenerme de raíces colgantes. Mis manos se llenaron de polvo, de resina, de la aspereza del mundo. La cabra amaltea, mi nodriza, era más que un animal. Era una presencia antigua, con ojos de sabiduría callada. Su leche sabía a calor, a protección. Su lana era mi abrigo. Ella me empujaba con suavidad cuando dormía demasiado, como si supiera que el tiempo se acortaba, que no había infancia para mí. A veces, por las noches, la cueva respiraba. El viento se colaba en espirales suaves y traía con él rumores del mundo exterior. Voces humanas. Lamentos. Tormentas a lo lejos. Era mi primer contacto con la realidad que me esperaba, un mundo donde el amor se mide en poder, y la sangre en herencias. Un día, escuché el nombre de mi padre. Cronos. No como un susurro, sino como un retumbar lejano. Las ninfas dejaron caer sus cántaros. Los coribantes callaron por un instante. Y comprendí que mi historia no sería una de juegos o de canciones dulces. Me contaron la verdad. Que yo tenía hermanos. Que nacieron antes que yo. Que fueron engullidos por su propio padre, uno a uno, apenas lloraban por primera vez. Que su destino fue sellado por una profecía, uno de sus hijos lo derrocaría. Cronos, el tiempo. Cronos, el que no confía. Y yo, el hijo no devorado. Ese conocimiento no me llenó de furia. Me llenó de certeza. Como si una semilla antigua germinara en mi pecho. No quería justicia. No entendía aún la palabra. Solo supe que debía romper ese ciclo. Que debía ser el final, y el comienzo. Las ninfas me hablaron de la montaña donde reinaba el viejo titán. De su barba de hierro, de sus ojos que no pestañeaban, de sus manos que nunca acariciaban. Me contaron que incluso Gaia, la tierra, temía su paso.
Yo dormía con esas palabras en mi oído. Soñaba con rayos que aún no me pertenecían, con cielos partidos en dos, con un trono vacío. Soñaba con un Olimpo que aún no existía. Un día, mientras la cueva brillaba con el sol del amanecer colándose entre las rendijas, me vi a mí mismo reflejado en una charca. Ya no era un niño. Tenía la espalda recta, los ojos firmes. La mirada de alguien que entiende lo que debe hacer. Ese fue el día en que me nombraron Zeus. Y el cielo, al oírlo, tembló un poco. El mundo antiguo no tenía mapas. Solo bordes. Límites de lo conocido, marcados por el miedo, por el rumor de criaturas inmensas y por la sombra de los titanes. Allá, donde el cielo se abría como una herida y la tierra sangraba fuego, reinaban los míos. Mi sangre. Mis enemigos. Caminé largo tiempo antes de mostrar mi rostro al mundo. Nadie reconocía mi nombre aún, pero el viento comenzaba a aprenderlo. Zeus. El hijo oculto. El que debía alzarse. No fui solo. En una noche oscura como vientre de montaña, bajé al mundo de los vivos. Me movía entre los árboles como una sombra más. Las estrellas me vigilaban, como si quisieran comprobar si era cierto lo que decía la profecía. Que el hijo no devorado sería quien abriría los cielos. La tierra retumbaba con cada paso que daba hacia mi padre. No fui directo. Primero, busqué a la sabiduría encerrada. Bajé al mundo profundo, donde la diosa Metis, la prudente, me enseñó los nombres secretos. Me habló de pócimas, de engaños, de palabras que abren puertas y otras que destruyen imperios. Gracias a ella, tejí el principio del fin. Un día, en el gran banquete de Cronos, llevé una copa tallada con figuras antiguas. Dentro, no vino. Una mezcla sagrada. Una bebida que haría que el titán devolviera aquello que devoró. Y así fue. Al beberla, Cronos se arqueó. Su garganta vibró como trueno apagado. Uno a uno, los hermanos que guardaba en su vientre salieron a la luz. Hestia, Deméter, Hera, Hades y Posidón. No habían envejecido. El tiempo no los había tocado. Porque el tiempo, al tragarlos, también se tragó su paso. Nos miramos. No como hermanos. Como sobrevivientes. Como piezas de un juego que apenas comenzaba. Y declaramos la guerra. La tierra se partió. El cielo ya no era testigo. Era campo de batalla. La titanomaquia no fue una batalla. Fue un eco eterno de destrucción. Duró 10 años, aunque pareció 1000. Al principio, estábamos solos. Solo los 6. Contra 12 titanes. Contra Océano, contra Hiperión, contra Coios, contra Japeto. Hombres de piedra, de relámpago sucio, de montañas en los hombros. Cada día caíamos. Cada noche volvíamos a levantarnos. Hasta que busqué ayuda en lo profundo del Tártaro. Allí, en cadenas de olvido, yacían los hecatonquiros, gigantes de 100 brazos, y los cíclopes, de un solo ojo pero mirada infinita. Les ofrecí libertad. No con promesas, sino con verdad. El mundo estaba en ruinas, y solo un nuevo orden podía restablecerlo. Aceptaron. Los cíclopes, agradecidos, me ofrecieron un regalo. El trueno. El relámpago. El rayo. No un arma. Un símbolo. De juicio. De poder. De voluntad. Cuando lo tomé por primera vez, el cielo se estremeció como un animal que reconoce a su dueño. Lo lancé, y el sonido que emergió partió la montaña en dos. Desde el Olimpo,
veía el mundo extenderse como un tapiz interminable. Ríos que brillaban como venas bajo el sol, montañas donde el eco aún hablaba en lenguas olvidadas, ciudades nacientes cuyo humo subía en espiral como incienso hacia los dioses. Era mío. Todo aquello, desde la espuma del mar hasta la última estrella. Pero el cielo no es un lugar sin peso. Es un trono hecho de decisiones, de vigilias eternas. Y pronto comprendí que, al destronar a mi padre, había heredado más que su poder, también su miedo. La profecía no desapareció. Solo cambió de nombre. Uno de mis hijos sería quien me destronara. La escuché por primera vez en un susurro de la tierra misma. Gaia, con voz cansada de siglos, me miró sin hablar. Me bastó con sentir cómo evitaba mis ojos. No lo dije. Pero lo entendí. Fui al encuentro de Metis, la diosa sabia, la que me ayudó a liberar a mis hermanos. Ella me ofreció consejo, sin malicia. Me habló de una hija poderosa. Una hija nacida de ella, y de mí. Pero también me habló de un segundo hijo. Un varón. Más fuerte. El que me arrebataría el trono. Y entonces, como mi padre antes que yo, tuve miedo. No lo maté. La devoré. Metis, con su voz tranquila, no se resistió. Se desvaneció dentro de mí como una llama que vuelve a la chispa. Pero al hacerlo, algo quedó dentro. Un pensamiento que no era mío. Un juicio que no obedecía a mi voluntad. Con el tiempo, nació Atenea. No como los otros. No llorando, ni con sangre, ni en la noche. Atenea surgió de mi frente, armada, vestida, con lanza y escudo. Una diosa completa. Forjada por la sabiduría y el temor. Era mía, pero no me pertenecía. Desde ese día, entendí que la creación también es un riesgo. Mis hijos no eran súbditos. Eran presagios. Hermes, con su astucia. Dionisio, con su locura dulce. Apolo, el sol que no brilla igual todos los días. Ares, la guerra sin tregua. Hefesto, la fragua de los secretos. Y Hera, mi esposa, mi igual. Reina no por corona, sino por voluntad. Los dioses crecían, se multiplicaban, se amaban y se odiaban. Y yo los observaba con una sonrisa que ocultaba la misma angustia que alguna vez vi en los ojos de Cronos. Porque cada vez que uno de ellos hablaba con voz firme, cada vez que desafiaban una orden mía, cada vez que se alejaban sin inclinar la cabeza, sentía un eco. Uno de ellos te destruirá. No sabía quién. Tal vez no era uno. Tal vez sería el olvido, la indiferencia, el cambio. Pero el miedo se sentaba a mi lado, en mi propio trono, como un invitado que no se va. Luego vino él. Heracles. Nacido de mí, pero no de Hera. Un semidios, sí. Pero con la fuerza de un mundo entero. Heracles no buscaba el poder. Solo sobrevivir a sí mismo. Su furia, su culpa, sus trabajos, eran más grandes que los mitos. Y aún así, lo temí. No por su cuerpo. No por su fuerza. Por su capacidad de conmover al mundo. Por cómo los hombres lo adoraban. Por cómo incluso el Hades se abría ante su paso. Intenté contenerlo. Le impuse pruebas, desafíos, castigos. Pensaba que, si lo mantenía ocupado, si lo hería con obstáculos, me olvidaría. Pero no lo hizo. Heracles subió al cielo. Y lo acepté entre los inmortales. Porque en algún lugar de mi corazón de trueno, sabía que no debía repetir el ciclo. Que el miedo que me hacía devorar, reprimir o castigar, era el mismo que destruyó a mi padre. A veces, por las noches, me levantaba del lecho y caminaba descalzo por los corredores del Olimpo. Escuchaba el murmullo de mis hijos, de sus hijos aún no nacidos.
Y me preguntaba, ¿cuándo llegará el siguiente? No tenía nombre aún, ni rostro. Pero sabía que, un día, alguien tocaría mi rayo, y no le quemaría. Ese sería mi final. No por guerra, sino por reemplazo. Desconfiar de tus propios hijos es la mayor forma de derrota. Yo, que me enfrenté a titanes, que hablé con estrellas, que rompí el tiempo, no pude romper el ciclo del temor. Y así comprendí lo que nunca se enseña en canciones, que el padre que teme a su hijo, ya ha perdido. El Olimpo. Desde lejos parece eterno. Inmóvil. Como si los vientos no lo tocaran, como si el tiempo no lo rozara. Pero cuando te sientas aquí, sobre su piedra pulida, cuando tus dedos recorren los surcos que los siglos han tallado como arrugas, entiendes que hasta lo divino se desgasta. Mi trono no está hecho de oro ni de fuego. Está hecho de decisiones, y de silencio. Los hombres me alzan templos. Me tallan en mármol. Me cantan himnos con lenguas que aún no entiendo. Pero yo los escucho. No por devoción. Por hábito. Como quien oye el murmullo de un río que siempre estuvo allí. Cada vez que un rayo cae sobre la tierra, alguien lo llama castigo. Pero yo sé que, muchas veces, no es juicio. Es duda. Es una respuesta que no sé dar. Es un gesto para llenar el vacío. He reinado durante siglos que no puedo contar. He visto imperios nacer con la misma rapidez con que se desvanecen. Reyes que me suplican al inicio de sus campañas, y que me olvidan al primer banquete de victoria. Los nombres cambian. Los rezos también. Pero el eco de la profecía permanece. Uno de tus hijos te destruirá. A veces, no es uno de mis hijos. Es la idea de ellos. La posibilidad. Cada vez que un Dios nuevo aparece, joven, con voz firme, con seguidores fervientes, siento que el suelo bajo mis pies tiembla. Me observan desde lejos. Atenea con su sabiduría silenciosa. Apolo, con su música que ilumina incluso la oscuridad. Artemisa, que se escapa de mi sombra. Y Dionisio, que se ríe sin pedir permiso. No me retan. Pero ya no bajan la mirada. Y eso, pesa más que cualquier guerra. Los humanos, en su ignorancia, me temen como el trueno. Pero el trueno no golpea. Solo anuncia. Yo soy ese anuncio. Una promesa que ya fue. He caminado entre las columnas de mis templos cuando nadie me veía. He rozado las ofrendas dejadas por manos temblorosas. Frutas, pan, vino, y corazones rotos. Porque incluso cuando no entienden, me ofrecen su miedo. Y yo, que fui niño oculto en una cueva, que fui joven levantando el cielo a fuerza de rayo, que fui guerrero en la guerra de los titanes, ahora soy solo un recuerdo que aún ruge. Pero ya no soy necesario. Los hombres construyen sus dioses con lo que entienden. Y cada vez entienden menos del trueno. Me reemplazan sin saberlo. Nombran a otros. Invocan a fuerzas sin rostro. Se arrodillan ante ideales, ante sombras, ante sí mismos. Y yo permanezco. No porque deba. Porque no sé hacer otra cosa. He amado. Hera lo sabe. Pero también la herí, muchas veces, con mi orgullo, con mi fuego. Lo divino no garantiza lo justo. Solo lo eterno. Y aún así, en medio de esta eternidad, me siento solo. Zeus ahora, cuando cierro los ojos, no veo rayos. No veo guerras ni cielos partidos. Veo una cueva.
La misma en la que nací. Con su olor a musgo fresco y humo antiguo. Con sus sombras que tiemblan al compás del viento. Allí donde mi madre me escondió, donde el tiempo aún no me había tocado. Allí, donde no era Dios. Solo un niño con nombre aún por escribir. He contado esta historia no para que me recuerdes como soberano, ni como castigo, ni como el dios de la tormenta. Sino para que recuerdes que incluso quienes parecen eternos, también tiemblan. He sido muchas cosas. Hijo de un titán que devoraba por miedo. Niño criado en la oscuridad. Hermano de los que fueron devueltos del olvido. Guerrero contra gigantes antiguos. Portador del fuego que viene del cielo. Padre de los que vendrán. Señor del Olimpo, y ahora, testigo de un mundo que ya no me llama. No me arrepiento de haber tomado el cielo. Pero reconozco que no supe sostenerlo sin temor. Porque el poder no es trono, ni rayo, ni templo. Es saber cuándo soltarlo. Mi historia, como tantas otras, está escrita en el mármol, sí, pero también en el aire. En los suspiros que suben desde los valles cuando empieza la tormenta. En los relámpagos que aún cruzan los cielos sin nombre. En el trueno que ruge como un recuerdo antiguo, ya sin rabia. Si un día escuchas mi nombre, Zeus, que no sea solo como una estatua quebrada o como una nota de pie de página en algún libro polvoriento. Que sea como un susurro en el viento, como una chispa que no quema, como una historia que aún vive en el sueño. Porque los dioses, como los hombres, no mueren cuando dejan de respirar, sino cuando dejan de ser contados. Y mientras tú recuerdes esta voz, este relato, este miedo, seguiré aquí. En el trueno que duerme. En el relámpago que calla. En la cueva donde comenzó todo. Gracias por acompañarme. Cierra los ojos. Respira hondo. El cielo está en calma. Yo soy Zeus. Y esta fue mi historia. Por favor no olvides dejar tu like, suscribirte y compartir. Buenas noches.